i troszkę wody wdarło się do miasta i było można we mieście łapać kapry. Kapry we mieście. Słuchajcie, tako jest ciekawa historia Śląska. Śląsk jest tak ciekawy, żeście nie mieli pojęcia. I ja wam powiem, przyznam się, też że nie miał o tym pojęcia. Dopiero na potrzeby tego filmu, żech przeczytał i żech się dowiedział. Ale i wy możecie tu być, i wy możecie tu przyjechać, i wy możecie poznawać fest ciekawy Śląsk. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Anna Bergmann schaut. Witam was, Rostomili ze Bierunia. Chrobok je, rynek je, kościół je i za chwilę zobaczycie, co do zaoferowania ma te górnośląskie miasto. Zapraszam. Bieruń to 20-tysięczne miasto w okresie bieruńsko-lędzińskim. Przed 1999 rokiem leżał w okresie tyskim, a pierwej we pszczyńskim. Miejscowość pierwszy raz była wspominana w połowie XIII stulecia. W 1387 roku uzyskał prawa miejskie. W 1743 za Prusoków stracił. W 1865 odzyskał prawa pod mianem Alt-Beruna. By zaś je stracić w 1975, kiedy Bieruń stał się tajlą wielkich tychów. Trzeci raz prawa miejskie uzyskał Bieruń w 1991 roku, kiedy rozpadły się wielkie tychy. Tajlami Bierunia są Bieruń Stary, Bieruń Nowy, który powstał dopiero w XIX stuleciu, i wiejskie sztattajle Bijasowice, Czarnuchowice, Jajosty, Kopań, Ściernie i Zabrzeg. Bieruń leży kole 20 km od Katowic. Bieruński rynek naprawdę jest fajny. Niedawno zrewitalizowany, a ja wam chcę zwrócić powiedzieć troszkę o tym kościele, który stoi. To jest kościół świętego Bartłomieja Apostoła z 1776 roku. Ale pierwej były tu już inne kościoły, drzewiane. To jest czwarty kościół na tym placu. Pierwszy powstał w pierwszej połowie XV stulecia, a do 1645 w czasach reformacji był to kościół wanielicki. Może zastanawiacie się, czemu to już czwarty kościół, a mianowicie miasto nawiedzają pożary i to nie jeden raz. A ten kościół, który widzicie, to też genau nie ma z 1776, bo nie skorzy po pożarze został on przebudowany. Ta wieża jest inksza i to, co widzimy, to jest 1852 rok. Sumy na Kirchhofie, na którym stoi kościół świętego Walentego, mianowany od miejscowych Walencinkiem, Walencinek, a kiedy on powstał? W 1628 roku była pierwsza wzmianka, ale najprawdopodobniej już wcześniej on tu był. 1623 do 1626. Najprawdopodobniej to są te daty. A powstał on wtedy, kiedy kościół świętego Bartłomieja na ringu, który jak wam pokazywał, był w rękach wanielików, luteran, a tu ten kościół był katolicki. Poraset metrów te kościoły się znajdowały od siebie. Te najprawdopodobniej poza murami miejskimi, jeśli się myla, to szrajbnijcie. I Rostomili, tak jak wam gadał, wiele pożarów strawiło Bieruń, ale tutaj ten kościół przetrwał i co ciekawe, dopiero pierwszy pożar był w 1971 roku, a drugi w 1972 roku. Ale nie strawiło to wnętrza i no na zewnątrz, a jak widzicie, odbudowano i dzisiaj to jest filia kościoła parafii świętego Bartłomieja
na ringu, ale roztomajte trafienia się tu odbywają, teraz jest pogrzeb, są i śluby, no i cieszy oko, jest tu sanktuarium świętego Walentego, no a na Kirchhofie, na cmentarzu mocka roztomajtych, fajnistych denkmalów, przejdźcie się i zobaczcie. Tutaj przy kościele świętego Walentego to właśnie pogrzeb, tam przy kaplicy cmentarnej, i widzimy tu grubiorzy. To jest normalne na Śląsku, że jak jakiś grubiarz umrzył, no to grubiorze są. Tu mamy taką tabula pamięci Ślązoków prześladowanych od Sowietów. Rok 1945 upamiętnił tragedię górnośląską okeregodą, kiedy Ślązoki były eksterminowane, prześladowane od Polaków. Tu mamy jeszcze jedną fajną rzecz, grab zbiorowy niemieckich wojaków. Ci, którzy walczyli we niemieckiej armii w trakcie wojny i zoca do nich. My często gadamy, że to były jakieś nazistowskie wojaki, ale nie, oni tam szli, bo musieli, nie bo chcieli. Większość tam po prostu szło, bo musiało. To nie była nasza wojna, Ślązoków wojna, druga wojna światowa. To jest ciężko historią. Niestety mocka Polaków tego nie poradzi spokopić. Tu mamy ze drugiej zajty taki denkmal, który upamiętnia tych, którzy zostali zamordowani od nazistowskiego reskierunka. Na Kirchhofie pochowano również familię Lączyk. To byli dzierżawcy Bijasowic od princa pszczyńskiego. Bijasowice to jest dzisiaj stadtteila Bierunia, kiedyś osobno wieś. Feuerwehra w Bieruniu Starym, OSP. Myślicie, co ja wam tu pokazuję? Ale historia tego budynku jest fest ciekawa, bo w XIX stuleciu stała tu synagoga. W latach 50. XX stulecia zamieniono niszcząco bożnica na OSP. Kiedy Żydowie przybyli do Bierunia? Nie wiadomo genau, kiedy to było. Co się po nich stało? Cmentarz, na który zaroski pojadziemy. Właśnie dotarliśmy do cmentarza żydowskiego. Tu mamy brama. Powstał on w XIX stuleciu. Niektórzy twierdzą, że w XVIII stuleciu. Zrewitalizowany, ale jak zobaczycie, zaroski porośnięty, bo nie ma w to dbać. Tu jest zawarte, ale dali odewrzone i pójdziemy. Tu możemy wleźć odewrzone. Zobaczymy. Jak powiedział, porośnięte, bo tu już Żydów nie ma, a familie, które tu były, wyjechały albo do Izraela, albo do Ameryki, albo jeszcze kaś. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. Jakaś rewitalizacja tu była. No, w każdym razie wyglądał on lepiej niż w Mikołowie. A jak żeście nie widzieli filma ze Mikołowa, to kuknijcie się i zobaczcie. Ludkowie, to jest ciekawe. Tu za mną macewa, czyli grab żydowski. Na Kirkucie, na cmentarzu żydowskim. Napisy po szrajbunki po żydowsku, po hebrajsku i po niemiecku. Hier Ruhe Moses Funk. I tu mamy w 1881 się urodził, z tego co widzę. Właśnie taka jest historia śląska. Taka jest historia Bierunia. Żydowie niemieckojęzyczne. Oddajmy im zoca. Żydowie stawiają kamienie na nagrobkach, nie polą kiercek. Mamy tu jakieś kamienie? To są kamienie, te macewy, i one do nas przemawiają. Podają o historii Śląska i Bierunia. Zolca dla wszystkich Żydów, zolca do tych śląskich Żydów.
Sumy na początku bieruńskiej grobli. Tu mamy kyfra, a tu jest taki dynkmal. Przejdziemy się. Roztomili w latach 30. XVI stulecia Jon Turco pon na Pszczynie. Pamiętajmy, to było wolne stanowe państwo pszczyńskie. Zaczął usypować grobla, co by spiętrzyć wody stowu, wielkiego stowu bieruńskiego, który dzisiaj już nie istnieje. Co by chronić mieszkańców Bierunia. Długie to było na 3 km, wysokie na 5 km. Tu jeszcze mamy taką tabulę, co w stowie hodowano. Bo trzeba też wiedzieć, że mieszkańcy Górnego Śląska, zanim przyszła tu industria, zajmowali się między innymi połowem rybów. I bez to też moje nazwisko Fischer, bo tak se myślę, no przeca moja familia pochodzi ze Śląska. Drzewo genealogiczne mam do XVIII stulecia. I to oni tu byli od lat i byli genau Fischerami, byli rybakami, bo tak mocka mieszkańców Górnego Śląska zajmowała się tym. I my musimy o tym wiedzieć. Teraz zobaczcie się w dół, jak tu mamy. O, widzicie, że to richtig jest wysokie, mono już nie na 5 metrów, a mono i ja, ciężko je to też stwierdzić. Ale to jest taka ciekawa historia, a tam widzę w dole cipki, no kto by nie wiedział po śląsku kurki, kury, po śląsku cipy. I tu kolejna tabula, ja się to poczytam, a chcę wam jeszcze powiedzieć, że tu niedaleko była Orlo góra, kaj w czasach przedchrześcijańskich, przed X wiekiem Słowianie oddawali kult bogowi Pieronowi, po polsku Perun. A czemu właśnie go domy na Śląsku Jeronie, no właśnie stąd się to wzięło. Po niemiecku na Bieruń go dano Berun, na Śląsku to zwiększano na Pierun. Te U, co mamy, to jest taki głos pomiędzy U a O, bez to Pierun. To był Pierun, teraz te P przeszło na B, Bieruń i tako fachowo może, tak jak wytuplikowo fachowo etymologią tego miana. Tam za mną mamy te pozostałości tego wielkiego stowu bieruńskiego. Ja się, jak myślę, że to richtig ma 5 metrów tam ludkowie na dole. A ja wam jeszcze chcę powiedzieć, że ta grobla to jest jedna z najlepiej zachowanych tego typu w Europie. I richtig Śląsk ma się czym poasić. Bo widzicie, to są, można powiedzieć, zabytki takiej inżynierii wodnej, no trochę też naturalnej, ale ręką człowieka uczynione na skalę światową, na skalę europejską. Wygląd grobli wczoraj i dzisiaj. Tu mamy taką tabula, możecie się kuknąć i zapraszam was richtig, żebyście przeszli tą groblą i podziwali, bo tu jest taka ścieżka edukacyjna, tabule, można się poczytać. Richtig, to jest warte temu, co by tu przyjść. Stow bieruński był największym stowem na Śląsku, a dochody wolnego stanowego państwa pszczyńskiego na zaczątku to z rybołówstwa to 2/3. Jak to też wyglądało, no nie skorzej menu, było coraz menu, ale jak to wyglądało? O, tam w ogóle widzicie jeszcze troszkę wody tej pozostałości i o tu widać, nie wiem, eli wy, na kole 10 lat osuszano ten stow. Na 3 lata uprawiano wtedy zboże, żeby zregenerować grunta i potem zaś zalewano wodą.
Jeszcze ciekawą historię. W 1803 Stow wylał i ta grobla nie do końca pomogła i troszkę wody wdarło się do miasta i było można we mieście łapać kapry. Kapry we mieście. Słuchajcie, tako jest ciekawą historią Śląska. Śląsk jest tak ciekawy, żeście nie mieli pojęcia. I ja wam powiem, przyznam się, też jak nie miał o tym pojęcia. Dopiero na potrzeby tego filmu, żech przeczytał i żech się dowiedział. Ale i wy możecie tu być, i wy możecie tu przyjechać, i wy możecie poznawać fest ciekawy Śląsk. I jeszcze jedna sprawa, o której wam powiem tutaj na grobli i potem już ida. Niedaleko Bierunia w starożytności, możemy sobie powiedzieć, tu na Śląsku nic nie było we starożytności. No nie, no nieprawda. Była osada starożytna Leucaristus. Leucaristus. Ja się tak podniecam, bo no, słuchajcie, rozstawili starożytną osada na Górnym Śląsku, na terenach Górnego Śląska. Oczywiście tu nie było Ślązoków, tu były insze ludy, chyba celtyckie, jeśli się nie mylę. I skąd my to wiemy? To zostało odzorowane na starożytnej mapie, karcie we II wieku od Klaudiusza Ptolemeusza. Tako historio. My teraz znajdujemy się przy grubie Piast w Nowym Bieruniu, a gruba powstała w 1975 roku, a w 2016 połączyli ją ze grubą Ziemowit w Lędzinach i teraz mamy gruba Piast Ziemowit. A czemu tu jest tyle autów? No bo grubiorze też we soboty robią, ale obowiązkowo nie dorobiają. Mogą dodatkowo zarobić. Grubiorze to są robotne hopy. Takiego czegoś żeście jeszcze chyba Roztomili nie widzieli. We Stadtteili Ściernie we Bieruniu mamy tu sorniki. Normalnie przy ceście. Cesta. Tam majs. O, tam chrobok. Widać, ja? Tam żech się zatrzymał. Tu stare chałupy. Z kamienia, z cegły. No i sornik, jak fajnie na mnie patrzy. No to jest coś niemałego. Macie to w Warszawie. Macie to w Sosnowcu. Jeśli ja, to szrajbnijcie. A jeśli nie, to miejcie Wesołce Śląsk i przyjedźcie się tu do Bierunia. Za nami werk Fiata. W 1973 roku we fabryce samochodów małolitrażowych FSM tu w Tychach i w Bielsku zaczęto produkować malucha FSM Fiata 126P. W 2009 mono i teraz tak jest, to nie wiem, to była największa fabryka Fiata w Europie i druga na świecie po Brazylii. A czemu my tu są, skoro to są Tychy? No bez to, że to są tereny sporne. Pobliskie osiedle należy do Bierunia, to do Tychów. Bieruń chciałby pozyskać tereny fabryki Fiata, ale Tychy nie chcą. A czemu to są takie sporne place? No bo tak jak już godał, Bieruń był Stadtteilem Tychów i to było zusammen jedno miasto, jeden sztat. I w 1991 roku odłączyli się, no i teraz są haje. Mogę to pokazać przy Tychach, prawda? No ale niech to będzie taka zapowiedź Tajlika po Tychach. Następny raz rajza ze Tychów. Sumy w Czarnuchowicach, jednej ze poru Stadtteilów Bierunia. A miejscowość, ta wieś już pochodzi ze XII stulecia. I ja wam chcę pokazać ten wiejski landschaft. Tu wolno łażą sobie. O, tu mamy kokota i mamy też jego baba, czyli cipka. Zobaczcie. Ja. I one
Tak wolno się tu łażą. Tam mamy kota, tam mamy kaczycę i to jest tu wszystko normalne. Górnośląsko wieś, a jakże jechał, to wszędzie majs, majs, majs i jak tak rajzuje po tym Śląsku, to chyba w końcu stwierdza, że Śląsk majsem stoi. A tu też była srogo powódź chyba na początku 2000 lat albo pod koniec 90. Tu mamy taką tabula, kaj sięgała woda. Tu mamy ta kapliczka, kieruje w Czarnuchowicach poziom wody. Mamy tu starorzecze Wisły i Przemszy. A też ciekawe z tą miejscowością jest taki fakt związany, że bliżej mają do Oświęcimia 7 km niż do Starego Bierunia, do centrum, do którego należą. Tam mają 11 km. Więc to jest tak ciekawe, to jest ostatnia wieś na Śląsku. Po tym już jest Małopolska, po tym już jest Polska. Tu jest granica pomiędzy Śląskiem a Polską. A tu wam jeszcze chcę pokazać taki piękny landschaft. Siano, albo nie, słoma. Bo słoma i siano to co innego. Zobaczcie, potem pójdziemy na te wały. Zobaczcie, jakie w Czarnuchowicach są gospodarstwa. A tam, żeby widział, ciga. Zaraz do cigi idziemy. Przed chwilą, że został pogoniony od gospodarza, że nagrywam jego cigi, które wolno se lotały kole wiele cesty. No, roztomajci ludzie są. Ja powiedział, że nagrywam film o Bierunie, nie robię nic złego, no ale niekiedy to zawodzą. No, czas rozumieć, że nie wszyscy są życzliwi, roztomajtymi ludziami się trafiamy. My są ludkowie na wale przeciwpowodziowym i tu taki landschaft, tu ta kaplica, że pokazywał, kaj sięgał poziom wody. A ja wam jeszcze opowiem, z czego mi się to kojarzy, z czego Czarnuchowice za bajtla, że spędzał czas. Tu mieszkają kamracio od mojej mamy i ja za bajtla tu przyjeżdżał. Pamiętam to i pozdrowią ich, eli oglądają. Moja mama im pokaże. Moja mama i moja siostra do Teroski, z nimi mają kontakt i tutaj przyjeżdżają. We Feuerwehrze, tam są w remizie roztomajte fajery i tak to dobrze wspominam. A tymczasem tu z tego wału powodziowego wyda się z wami żegnał. Wiem, że wszystkiego żeg nie pokazał, bo Bieruń jest tak ciekawy, że tajlik by musiał trwać bez godzina. Ale richtig was zachęcam, przyjedźcie tu do Bierunia, karnijcie się. Pewnie Mocka z wozmo ino pora kilometrów, a może żeście są ze Bierunia, a nie znocie tych roztomajtych łonych. Rajzujcie, bo Śląsk jest piękny. W takim razie, ludkowie, do zaś, Piersk.